እንትን ታዲያ ሲያረብሰን ከናፍን እንተ በሳጨ ይበር ማን ሲያረብሱ አላሊ ማን ሲያበሳጭ ንቤ ኸኒሳኑ ጊዜን ከለፋ አርከ ከሲ ዱኩመማ ከሲሬቢን ኢየሱስ ድረስ በኢየሱስ ኢየሱስ ድረስ በኢየሱስ ስፖርተኛ ነኝ እኮ ቀጭ ጎዴዲ ኦ ማይ ጎድነስ አያ ከሲ ሞርማ ከጨብሱ እንደንደሳ ነበርሽ እንዴ የሆነ ወታደር ውስጥ ኒደንደሳ አይጁን አከሲ ጨብሱ እንደንደሳ አከነን ገረገሽቴ አረንደንደው ኦኬ አማ አደብከ ይመ እንዴ ራቹ ሰዳቴ አስር አከም ጎቴ ሲነታ ገርሲስ ስፖርት ይላ እኮ ነታ ገርሲስ ጋ ማሉማ ፈከመ ከጎቴ ዳግነ ከየቱ ቀቀቀደ ይምቲ አሲባሲን ጨቤ አደብከ ይመ አደብከ ይመ ገራነ ዶኩቤ ማለት ካከሪፈቱ አታከም ይተከሰ ዳግነኪ አከም ይተከስ ይደግነኪ አከሰከስ ጎቴ አኒ የሮ አከስ ሞርሚና ማይሮ አከስ እዩ አርጌም ቤኳን ሞርማ ሚቲ ዋሜ ቀጨብስነን ቲምቤቶቲ ቆዮም ደምቴ ግብጽ ብየ ግብጽ ዮም ደም ነመሬብ ደምቴ ነመሬብ ደምቴ ታው ደንዳ አናፍ አኒ ታባፊ ቤክተሚቲ ሲወጅን ታባዳ ሁንዱምቲ ኬኝ ወራሲ ረጅተን አራካሲን ጀዲን ማኪ ዋን ሲቲ ቶላ ያደበ አርከ ከማ አከስ ጎተማኪ ቦክሲንግ ሲያደማጋ ዋሜ ዋንሲ ቶሌና እንጀኒ ዋን ተካማ ዋን ኦሮሞን አርኬን ቤነቹ በቃ አማይን ሲንገርስ ሲኒ ቦጭ ዲሳስ ብለስ ራቹ የቶ ይቅርብ እኔ ይቅርብተ ከዚህ ቲሮስ ያስዳጅ ሰኒ ማለና ደበቶቲ አቲ ስፖርተኛ ዳይ እንጀቻ ጅርተን ሃይ ማኪ ዳኑ አቲ ስፖርተኛ ዳለው ማለት አን ስፖርተኛ ዳጄ አንጄ እጀን ይበር አንንጀ አይ ነመንትኒ ነመቸርቺ ኦሉታ ከሲታንቃቃ ዋን ሲቲ ቶሌ ቀጣሚ ማኪ ዋን ሲቲ ቶሌ አካና ጎዴ አርገገንጌ አካና ኦኬ ገቡስ ሚያንቀ ገዲ ውረደ ወርታች ወዴት አዝብረ ፊቲ አከሲ ሚጣ ከነቲ
Akkam. Akka amma si garsiisee godhe harka kee. Gadi akkasuma gabbaasiif gadgadoo. Gagguchiisiree. Kan koo gadi hin bu'u kan. Bakka yoo har'a gadi hin kuchiisi kalaas adda baanas biratti. Gagguchiisi. Gadi hin bu'u kan koo. Gabbuusi akka buustutti. Gadi hin bu'u. Narraa adabatu didee qabuudha. Gabbuusiree. Gad bu'uu didee maaki. Gabbuusiree jechuun yaaliree maali? Kan kee salphaa waan ta'eef kan koo iddoon kun itti ulfaata kanaaf. Wayii salphinaaf miti. Askoo waan itti ulfaatuuf gadi hin bu'u. Ittiin ulfaatu. Hin beeku maaki. Ani tamaaraan ture. Yeroo ati ispoortii hojjettu. Ana ispoortii hojjedhee hin beeku. Akkoo ati yeroo ati kana yaaltu ani timirtiirran ture. Timirtii tamaaraan ture. Na dabattamee amma kana booda. Na dabamte. Maal asfararraa argamu? Na dabattu kana booda amma. Na dabadhu deemi sirba jaalalaa naa sirbi. Hin beeku sirba jaalalaa. Walirraa fagaanne kunuu sirba jedhu naa sirbi. Walirraa fagaanne kunuu doddaa garaa taanii natti dhiistee deemti kunuu. Hin beeku. Sirba Hacaaluuti maal? Sirba Haceetii hin beeku garuu. Maal beektaree? Suura koo baakgiraawundi irra godhe. Maakii dhagayaa sintama saassaqiin. Hidhii koo laalaa jirtamoo? Aboo rabbii jedhiti koomantii dubbisaa jira. Maal ta'e samcaan? Akkas gad jechaa jirta ilaalaa jirta. Baay'ee ani yeroon ilaalu sittanii maatis yeroo ilaaltu natti himi. Ani ilaaliin hin jenne ilaali. Garuu natti himi ilaali. Safuu eeggachaa. Safuu eeggachaa ilaali ta'ee nan beeka. No, safuu eeggadhu. Akkoo safuu eeggachaa ilaalta nan beeka. Safuu eeggadhu jechuun safuu eeggadhu gisee waa haasweetu. Safuu. Waan hundumaa safuu. Maalidhaa? Safuu. Gadaa fi sirna. Hidhii jechuun safuudha. Hidhii jechisaa maaliif uumame? Hidhii jechuun safuu taanaan afaan Oromootiin hidhiin maaliif uumame jechisaa? Safuudha ammallee irra deebiseen siima. Qoy safuudha taanaan afaan Oromootiin jechi hidhii jedhu maaliif uumame? Ta'i qaqqaami baakgiraawundi irra godhi suura koo. As laqqaseen dhufan yeroo tokko. Jalaa miliqa dhugaa dubbachuudhaaf. Jalaa miliquu? Miliquu? Otoo na dabalatee miliqtu maakisii dhagaan jira. Jalaa miliqaatti ilaallechi inni. No jettanii sinsa kana. Namni asirra jirtan ammallee irra deebiin isiniima. Namni dhageenyan hin jiru tapha kiyyaaf guyyaa 9 tu'aafe akka dhuftanii taap gootan. Okay? Hin hafina. Viidiyoolee hojjedha. Galatooma. Isinin jaalladha. Inni dhiqoo dhiisee bara. Just wanni hin jeenaa okay? Rakkoo miti. No safuu. Illee no safuu. Si waliin jirra jetti laala Oromoon jira. Thank you so much. Isin jaalatamtoota galatama. Haramarra amaan jira. Baakgiraawundi irra godhi suura koo. Ara gaa'es laphee tokko naan kennitanii suura ijoollummaa koo sitti agarsiisu maaki? Suuraa ijoollummaa kee maal dhiisu? Chuchuu koo galatoomi. Maal goote? Maal jette? Maal godha dhiisfirraa qajuudha? Racho.
hiriyoota koftan agarsiisa. Yeroo ijoollummaa kee ammaatti akkas bareedda? Kunsi. Mime chidi. Ay miskina Rabbi. Way bareeda turte. Masha Allah. Faranji fakkaata. Ammoo. Ammoo. Ay durarra bareeda. Amma maalan ta'e? Alicha. Maal jechuudha? Kay yaadabame. Inni anchi yeroo akkas jirtetti inni nifxaam ነበርሽ በእኔ እድሜ አይደለም ወላሂ በረከት ትረንስ ካበጆ ምን እንደዚህ አታምሪ ወላሂ ነበር ፎና አታቆም በሬዶ አከስ እኔ ያኔ ንፍጣም ነበርሽ ሰፈር ውስጥ አይደለም ኢንስቲ እኔ እኮ ቦታና በዘመነ ጡጦ ነው የተወለድኩት አንጋ በ13 ሞግዚት ነው ያደግኩት ባይዘ እኔ ዘመነ ጡጦ እኔ ማላቀው ዘመነ ጣጤ ጥለኛ ልጆኛ አንድ ነገር ልንገርሽ ማላቀው ሰፈር ሲሄድ እንደዚህ ልጆኜ ሰፈረን ቤክ ኔሮ እንደም ነምኒ ሰፈረን ቤክ ኔሮ ደሙ ሰሪፋ ሶዳተሚቲ እኔ ምራቅ ነበር መፈራው አሮጊቶቹ ቱ ቡዳ እንዳይበላ ቱ ነረብሲኒ ያየው ነረብሲኒ እና እኔ ብታይ ቆንጆ ነበርኩ እኔ ቱ ቡዳ እንዳይበላ እንደውም ምራቁ መሰለኝ እንዲያደረገኝ ትንሽ ያኔ እኔ ምራቅ ነበር መፈራው ወይ እኔ ደግሞ